Jo tonono Jisuni munggui ani khapangni hamjakma techiba yaparo phaidi o jorao kisisa joranawi elembakni kokno khnalayana o jorao sana naimani kok bothoma angkha tawanadi mathai suimani kothoma kaham berem dok batang kangke thamchi broi abuni bagino khnani bagai tawanadi khanani khana wansuk jagana tini tangmani tini ni ungo khanani bagai tawanadi hnainai जों o batango nugo ko hungkangke tumungno tini ang khanani bagai wana wei tongo hungke wana sugei tongo hungke tini jorao hungke ani bokhawo khakjangma korei ungnai hani bagai tini kaham makhe tonggei je tongmatei no abo baino bokha kochomoi kaham khe tongnani bagai poilao nangrao khanawo tamo khlainai khanawo tamo chanai khanawo boro thangnai thangya boro chamung maninai boro samung kaham tangnani bagai sepmanno aborok wansoknani to nango haifano khanani bagai buskang bisini bagai wansogei wanawei tongkhangke abo tinini jorao hungkhangke khakjangma korei ungnai te khakjangma korei ungkhangke chini belai wanamani bagai chini bahan bethei hekheba chini bwsak phano khoti ungei mano wanamani bagai bemar phano manjagai mano khajani takhuk tei bukhuksong जों tinangni bagai wansuknani nango planning khlainani nango rang income khainani bagai phano ungkha ba kuno kisu business khlainani bagan khlainani nukhungni chrairokno porirnani ba mungsasak somajo samung kaham khlainani abo wansuknani nango haifano aborokno kaitorni thanio bebak yafarei aborokno truk yapri senani abo belai khe nango tumungno kristoni hani bagai wansuk khangke kristoni hani bagai sakhir khangke kristoni hani bagai samung khlai khangke bial ungya kaitor tamo khlaimaya tong hani bagai phaidi khajani takhuk tei bukhupsong जों wanawei tongphano kaitorni thanio bebak yapar layana soijora sok phaikhe kaitor hamari khlainai o kokno poito khlaidi tei subrayung kaitor belai khe khairokma ganangma bai bo chungno chubawo bo chungno lama kaham phunugo chini thinangni bagi phano bo kaham lama khlaimano nini langmao subrayung kaitor hamari khlaimano nung tektomani tongphano nini wansuk marok chaya ungei tongphano successful ungya ungei tongphano tawanadi khajani takhuk tei bukhukso kaitor nono hamari khlainai kaitor nono chubanai nini bukhao tongthokma rwnai nini planning hekheba nini wansuk mungrokno kaitor charnai kaitorni thanio yafardi kaitor bai tongdi soijorano naisingdi bukhata thoidi bukhata baidi kaitor jottono khlaimano tamukhe kaitor bai tongdi kaitor bai himdi bo naimatei tongdi kaitorni hani bagai wansukdi subrayung kaitorno hekheba jisu kristono khabai khubai poito khlaiei bini thanio bebak yafardi nini wanamarokno jenini tabuk tongmani manei khunei chamung numung abo baino nung bokha kochomdi khanani bagai buskang bisini bagai ulni bagai asuk tawanadi belai wana khangke nini bokhao khakjangma korei ungnai belai wana khangke nung bemar phano manjagei mano belai wana gi tongmani bagai nung kaitorno phano pogei mano tamokhe nini wana marokno kaitorni thanu yafardi kaitor bai tongdi kaitor nono chubanai kaitor nini bokhao khakjangma rwnai nini wansuk mungrokno chasarnai nini langmano naithok khlainai nini thinangno snamnai nini langmano kaham khlainai subrayung kaitor nung bai tongo
nung bo bai tong di